Manbulise to the viewers at home. I'm very excited on this episode of Ibali Lam, and today I'm having a guest, Usandisizwe wakwamali. AKA Skara. Yes, Yeah, sir. so I'm very looking forward to hear about your story, Mhlekas. Le episode yanamhlanje ithi Ibali Lam, and sifuna ukuva ngoba Usandisizwe ngubani, usukaphi. So Sandisizwe ungazibulisela and also take us through. We want to know you and Ibali lakho. Okay, Molweni Makaya. The name, as you heard, Ngusandisizwe Mali. Isiteketiso initially sona nguSiqamama. But benze isiteketiso sesiteketiso, which is uSiqara. So ke niyazivela ke ba umhle black is beautiful ngiyambona ke basiqhamama. So hayi ke yavakala siqa. So sayithanda nawe mosiqhamama ngathi ngoku ladies. Hayi yangena ngikhula naye nabantu abadala nabantu hayi. Okay, ke Sigara, kasixelele ke. By the way, sesifika kuSigara ke, there must be a story behind, but ke sifuna ungena sazi wena ka more into detail bangubani uSandisizwe Mali. Sandisizwe Mali firstly is born from a Dangen village as Punzane. Comes from a family of Tata who passed on this year in August, and no mama, they were married. They've been together for 42 years, God-fearing family that is. So, born from a privileged family, Apo. So, which I think in our contribution, ebangela into yokubana ndizoba kubali lam loo nto leyo, because ekulokishini xa inqabile into yokhula from a privileged family ne ubonwa njengorayisini okanye usithiyana amagama engorayisini xa usiya esikolweni ndaqala yazi ukuba ndi-interview umuntu athi noko anoka hayi andithini nguye ndithe privilege akufanani uyabona ukhule elokishini ngabo amadindana ushoti iblazer xa usiya esikolweni xa ubuya udlala icricket ekasi ibhola eyaziwayo yayibona so I'll blend in because awufani nabo from a young age nguhamba isayinde school abathile bathini so wekuhambeni kwexesha hayi man xa ndiyohlala namajita andingeni so hayi man ngicela utshintshe isikolo ntoni I remember ndingasifumani ndiyalila ndifuna ubukela kwezi place awufuna ubuyela ezi places because wena ufunda etown ngoku wena ufuna ubuyela ekasi wenze ndifuna ungena ekasi yabona ezo dynamics yabona okanye ndifuna uya kwezi izikolo amajita kuze at least inxibe igrain thini so I believe that's where ke ngoku uqala ubona izinto kuyo umuntu azophaka esikolweni umuntu ukuthini ubusiza ne-lunch box wena esikolweni ngoku kuphathwa imali yatshintsha yonke lento like hey man I did not sign up for this yabo so ke if you can't beat them you end up joining them yabo ungeneni kwakho izinto ziye zikhula ngokukhula high school kwi-era yethu ke laa nto yoba ingqongqo zizawupolisha izihlangu nentoni so hayi ke wena uphume eziphunzana dibane nomntu wasemdantsane dibane nowasendaweni ethile sidibane elokishi hayi ke beyiloo nto leyo instead of besithi ngoku abashayinisa izihlangu zabantu esifike belapha ngabantu abalapha ngabashayinisa ezethu hayi man siyafika nizigqwazi siyafika kanti zaza timings nisuke ekasi ni so lapho yaqala khona iyikhula ngokukhula awuyazi ke ngoku into yokuba ungena entweni start bunking classes going smoking breaks and everything into ezinjalo qha ke mna kwanyanzeleka i-lifespan yaloo nto yabancinci because ndingumuntu asthmatic so andakwazi uqhubekeka naloo nto yabo so now eventually you have to do things in order to uba ufumane izinto zomtshayo okanye utshayisa amajita uthini qalapho usenyuka ke ngoku yabo you get introduced to a lot of things a whole lot of things so xa kusithiwa Sigara a lot of people think a lot of things ngalo mntu lo so ndiye ndithi xa ndithetha uThixo xa eza kusebenzisa oqala kusebenza ndinzebenzo azifana I believe ibiyintsebenzo yami akho mntu unondibalisela ngesitrato ndiyasazi in and out Sigara ngathi uyayisummarize in and out better go move Sigara so now a lot of things umuntu obukeleyo what is this lot of things so
Ndixelele ndifuna ungewadiphi uba uthi uye waphela usenza ntoni kwasithini so I can hear uba uthi akho nto ungayaziyo so ndifuna uva nje ugqabagqaba nje No, wena I can't. ugqaba, I can't go deep into ezinye izinto. Yabo. But however, awunondibalisela ngomuntu ophake inkunzi. Ndiyasazi isitori somuntu ophake inkunzi sonke. Awunondibalisela ngomuntu ophathe igani. Ndiyasazi isitori sonke somuntu ophathe igani. Awunondibalisela ngomuntu bethi heist ndiyayazi. Ndiyasazi isitori salaa mntu. Yabo. Yeah. Like xa ndisithi ndiyasazi isitori, I mean like ngolu hlobo ndiyasazi, ndiyalazela bani. Be it into yokubana ndikhona mna okanye andikho. Yabo, that's it, I don't want to go deep. Sure. Ndikhona ndingekho but ndiyayazi. sure. Yeah, awunondibalisela ngomuntu owenza into ezinye izinto bendingazenze ngokwam, yabo. Yeah. Siyohlukana But ukwazi uba connected kuyo yonke loo nto. yeah. Hayi nangoku ungafowuni into ethile ndingayilungisa njani waze wathini phone call away now fix it if I can. Ngokwamandla. Sure. So wena Sigara uthi ubukwazi uba anything ebesenzeka normally eyi-crime okanye ekukumosha ubusoloko ufutshane kuzo ezo zinto because ufuna ubelonga. I believe I'm not far nangoku qha the difference this time around is I'm not andisekho close pha emsini yabo but liyaziwe ligama. Yeah. So nabazayo for example ngoku ndingakwazi ufonelwa yiforum kwenzeke into ethile endaweni ethile 1-2 phone calls into ezithile masibuye okanye kuthini so ndiyakwazi unceda ngento enjalo ngolo hlobo. Yeah, ibalekile loo nto ya kulapho ngoku ndifuna uyazi uba uthi usebenzise igama uba uThixo ukuze akusebenzise qale akufake akusebenze ngokunokwakho. So ngale ndlela uthi uSigara uhambe zonke ezi zigalo ba azi uba kwenzeka ntoni kwicandelo lezecrime lezomosha and then ngoku zikwenza uba ukwazi uyazi uba nantoni na ukwazi uba luncedo ngoku. So kwenzeke ntoni ifike nini la turning point yoba ngoku ndinguSigara ndizawuma ngoku ndiyeke izinto and then ndifuna ukwenza izinto ezilungileyo ndisebenzise yonke le experience yonke le network yonke le nto ndiyaziyo ngokuba mandikwazi ngokuba ndincedise iforum ndincedise abahlali nenze zonke ezo zinto kuye kwenzeka ntoni? I think ndinothi I'm not sure binini kakuhle wake up call. Always having a good heart man noba kwenzeka ntoni uyakwazi unqanda nangoku so kule nto uyakwazi ezinye izinto awukwazi uzibukela uyabo but ke you have to uba then ngoku uyabona ngoku enoyithetha ngoku endiqonda into yokubana noba ngathiwa ndiyabuyela ndim indoda that's left yabo. I have my mother, I have my sister, I have my niece, I have my kids yabo endiqondayo uba andinoba sabuyela ngoku yabo seyindim and I got a lot of people abasebejonge kum ngoku into yokubana ye Grootman sesisomelezwa nguwe siyabona into yokubana umntu uyakwazi utshintsha. Of course at times uyakwazi usebenzisa ijungle loba hey kodini ntoni ziphele ziphuma izinto yabo. Sure. So it's going back to laa nto bendiyithetha into yokubana what type of family you come from. First of all akekho umntu osekhe wanje ekhaya yabo ngaba ndikhule ndihambe Sunday school ndithini so into okhuliswe ngayo uzohamba uphinde ubuyele uyabo eventually ezinye izinto just fade out as ixesha lihamba nawe kuhlale. I remember there was a huge fight elokishini engeyo yam yeyetshumi yabo. So kule fight lena I got dragged by imoto. They thought into yokubana I'm no more. So ndifakwa kwi-body bag ndiphendule ndikwi-body bag. Hayi man. Ekuphenduleni kwami ndikwi-body bag. Hayi usaphila ntoni ndicime ndiphinde ndivuke ndisesibhedlela ndiphinde ndicinge. Umakazi wami wafike wathi ekuse khawukuzijonge esipilini xa uzijongile ujonge lo life ungena kuyo ujonge thina apha endlini sikukhulise njani. If I was born pha esipilini you can continue but if you see yourself nje laa nto kuthiwa i-introspection yabo wayesitsho in a nutshell but wayibeka ngale ndlela yakho then it touched me. Xa inoba ndaye after 4 days because I couldn't walk I was in a majita yendlula xa izondibona ebhedini awabona uba ndim because I'm swollen yabo. Xa ndiqala uzibona hayi man this is not it yabo this is not it. So slowly but surely awuvele uyeke nje kancinci yabo because xa kusekumnandi esitratweni kumnandi yabo
Yabona kusathana. I was reading something. I'm not sure whether it was a status on Facebook. I think sometime during the week. Yabo of it distractions when you're about to make a breakthrough. Usathana uthumela ntoni. If it's not girls, it's the money le ucimba fan. But lena, it's not le permanent. Unozenzela ngokunokwakho. It's just nje for a short period of time. Yabo. So kuye kwenzeke ezonto xa ucimba nasi esinye isikolo nje kancinci. Yes, Garen, I'm thinking just reflecting ke kowami ubomi ba while I was in tertiary, nam almost a similar story ba dinazo zonke izinto edladleni, but when ndise tertiary ndidibana no my friend and ndibona ba there's the opportunity ba ndingathengisa phones. So I end up selling phones to his student endifunda nazo bensaziwa anyone ofuna into utacha mna and inale access yo my friend ke. And then it so happened ngoba mandiqala ibusiness yami. And then ngoku ka siqala ibusiness yami ndiyothengisa i-computers ngoku esikoleni kwezi student bendizithengisela. I remember enye game ndinida imali ye-rent ulandlord oku elihlelele for past 3 days efuna i-rent. Ezi students sesibhatalelwa ngumama waso siyothatha imali but kasizanika imali siza nechomi yayo endaziyo. Ela chomi yayo kayifika uthi yo no thina sinayibhatala ngoba kanti lothengiselebo sinayibhatala ngale mali le-computer nento ezalo kaloku sayazi wena yabo. And it took me over 3 years to clean my image because of bendisaziwa ndisenza izinto ezirongo and ngoku ndiqala ibhizinesi funa uba legit and then so naphela ndiyiluza la sale. So I'm trying to figure out ke ngokuwe ba changing your image abantu abakwaziyo ekasi abantu abakwaziyo ndawo yonke and go you try to make sure ba uyababonisa ngoba you are a different person ngoku and you making this difference wenza zonke izinto ezinhle efuna zenzekile but ke injani abantu bakuthatha njani and how long does it take ba abantu bakubona ba ngoku noko uzalwe ngokutsha. It's not easy. It's not easy. Kunanamhlanje ndiseyinto ethile kubani. Omnye akandazi. There's also into ekuthiwa i-character assassination which plays a huge role kubomi esihlala kubo. Nalona ubuhamba naye xa ningasavani ngoku okanye bona into kubana utshintshile to assassinate i-character yakho uzawusebenzisa into ezithile azaziyo kwa against wena, so idinga uqine. Number one, I remember uqala kwami ungena, I'm not sure if ungakwazi uthetha okay, uqala kwami ungena kwinto zombutho, so I'm not sure noba ndinga biza nombutho ubuze noba uyintoni. Okay, easy. Chairperson, I'm of Ward 8 Thulamasiza branch in Duncan Village. So I'm a delegate. Siya ku national conference. So chairperson ombutho. Wavotelwa pha iward straight. Uyozonke ezizobuzenza kodwa nangu umuntu onosilitha. Kalo so chintshile and you got people abanethemba kuwe. Now we're talking of youth, yabo. Be it influence yami komnye uzawubaseleka ba yasesile Grootman into zayo, omnye aqombe ihamba notshintshile wakhe wanceda ngefoni yami, omnye imoto yami yabuyiswa nguye, omnye uyabo into ezinjalo. So now they do have la respect yoba uba sinobeka ubani ezinye izinto azinokwenzeka, uyabo. So yinto enjalo. So I get to Jozi, it was in Nazareth. First time, I don't know what a conference is, yabo. Ndihamba nezinye delegates, it's full, yabo, safunda, yabo, trying to get a grasp of this because ngoku qhele what in a whole lot of people, yabo. Okay, we learn as we go, yabo. Hey, pity ndiyatrenda. Imagine I'm inside. Ansithi niboniswe ezifonini kuthiwa ekusenanzi inkabi kwaze straight up ayo delegate inkabi kwaze kwathini trend cha mna niqinile mos ndiyazazi bandingibani. I don't need someone telling me who I am. I know who I am mna ngokunokwami. So ndiqinile ndiyabona ke ngoku seyitshintshile situation ngokwaba ndisuka nabo apha, some are from King, some are from siphethe ubani. Now imagine xa ndikhulula ndibhaliwe so andikwazi i-short sleeve yabo uye njani lo mntu lo yabo. So hayi xa kunamhlanje those people are close to mna because I told myself andizoya nakubani na ndibalise
ngebali lam okanye kutheni kuze kuthiwe uyabo. So fast forward ekuyilandeleni sayazi into yokubana no, it's some of abantu kwalapha internally who don't like okanye there's something called the inferiority complex whereby abantu bayiqonda uba umuntu uyifumana le nto engeyiyo le nto. Xa seyonofika kule ndawo it would be easy for yena because abantu uyakwazi uthetha nabo uyazana, be it he's using indlela yestrato, be it he's using the book okanye uyabo. So mandikhe ndizame umvalela okanye mandikhe ndizame ubulala laa character ingayindawo. So uba ubhetyebhetye yo hayi sozofika. Hayi bunjalo wena Sigaba. Sozofika. Sigaba ngoku siyakubona man, I think hence kusitsho ba so votelwe nje unyosiwe kwathiwa oyena muntu onosikhokela apha kule ward 8 nguwe is because of insebenzo yakho, imisebenzi yakho nepast yakho ba uyakwazi ukuthi make sure ba izinto ziyaphuhla. So ngumuntu othanda uphuhliso. We've seen you wena Sigaba, but I want you to go deeper uxele about the kind of project uzenzayo. But I've seen you nipaint imizi, I've seen you ni donate izinto, I've seen you nisiya kwabantu abangosisi nibanika izinto abazidingayo. Everyone usebenza nabantu be-community, you trying to change the community. And sawuthetha nange-project ephele isidibanisa apha namhlanje sesihleli apha esibhiziyo sakwazi ungena kuyo. Ezinto zisuka apha amandla wakhona nento ezinjalo because noko xa nipha embuthweni mosakhowa nikabikho phatha sena. So kwenzeka njani, isuka phi la mandla wathatha phi? Yabona ke lanto bendiyithetha uyakwazi uconverta la mandla ubunawo ngapha for doing something good. Yes. Yabo. At times kukho abantu abathi kunyanzeleke ndenze ukubi for ukuhle. Yabo, I'm not saying kwenzeke loo nto in this case, but I've always been from a family whereby besinikela. Sure. Siyayazi impahla ezinganxitywayo ndiyayazi ekhaya ziyaqokelelwa zisongwe. Ndiyayazi kwakusetyenziswa uSanlam baby care from a young age ndikhulela kulaa nto umama uyakwazi xa nento ezi-extra abize because sihlala kufutshane kwi-informal settlements. I remember she had an idea of doing i-soup kitchen kube bedla ngobona abantu abathile besekoneni nje. So kwayincoko zalapha endlini yabo. I come from a giving family. Yabo. Not that you have it all. Yabo, sometimes we give unathi kudinga othile kwalapha endlini. But uyaqonda ukubana at least ulalekile man apha endlini umakazi okanye ubani. But kukho lo ngena kwa. Uyabo? So it's taking law mandla. Mind you kule nto ithethayo yobuchair, this is the second term ndinguchair. Yabo, currently bekusandophinda uvote so undaphinda nanguchair. Yabo, xa siqala udisband hlala yabo. No, for sure. So what helped to pay ezo programs. Yabo, and when you're a leader you get to meet people kwa abanye bebe assassinate kwale character kufuneka uzomnceda lo mntu. Now that's whereby you get to show uba uyinkokheli okanye intoni if you use emotion uba lo mntu. I remember elbali bendikubalisela ngalo ngondifaka kwi-body bag kukumfana wakhe wathufa pha wathi ezinje zizamabhunjwa ndonozicimba ziyasazi istrato. Now that same person ekuhambeni kwexesha I'm the one who has to go paint kokwabo okanye athini yabo. Awuzicingi into ezinjalo xa uyinkokheli uzibeke ecaleni wenzeleni xa kunamhlanje uyavana naye umuntu uyabambana naye isandla uyathini then sayikhe sayincokola uvele wazocela uxolo ngokunokwakhe uba bra. So what I do is I get kono business aba local ama-Grootman that I look up to ngokunokwami e-Grootman nento ethile I get assisted nangamajita ebendifunda nawo mhlawumbi Cape Town or something isidala uyabo. Uyabo phone calls yabo get to wenza ezo zicelo ecaleni cela abantu abathile kwalapha embuthweni bakuncede kwayibras ezi amajita yabo bafethu kwa amanye amalungu bayakwazi ubetha i-20 rand. So it actually depends on that project ngibana siyasithini na. But in most cases ama-Grootman ane-businesses yabo i-stretch sama sikho lapha noba ndingwasedangel village esiphunzane I could reach umdantsane, I could reach PE, I can reach umuntu oseRhawutini uba-Grootman cinga into ethile isidala yabo. So koko kuncedwe ebantwini also
ngelinye ixesha uqombe hayi man kunoba ndiyothi Remy man uyabo uyofaka apha hayi into enjalo. Talking about amalungu man, you have a team that I've seen on the project lesisebenza ngayo sizawuthetha ngayo just now. Osebenza nayo man yabantu abatsha abalingana nawe but abazinikeleyo ungathini ngala team because sometimes amandla wakho obviously axhomekeka nabantu abakungqongileyo banikwazi ukwenza lento imbono wenu ba udaphumelele. So the team uthi xa kuphe yona ungathini ngayo? There are times that you want to give up and you're like, yo, it's too much. Ngoko besinqonqoza kunzima but ibonile i-situation yapha uqombe uyaphela. Yeah. Then uyakwazi into yokuba namandla wafumane kwakumntu lapha. Yeah. Uyabo kwa ii-pillars zami zoba ndifumane i-strength kwa kulapha kwi-team yam. I have a good relationship nabo. Sure. Xa sihleli sodwa siyabethana but when we are going to the people yabo awusoze uyibone into yokubana hey abantu bebebethene Sure. yabo mna ndiyazazi nenkani yabo kha ume ngenkani apha funeka siwelile funeka sithi yabo. Yeah. So xa ndingekho bekhona bona I know izawukwenzeka irrespective of into yokubana kutheni naye I know izawukwenzeka. Yeah. Then they're gonna call me like siya communicator siya respectana yabo give each and everyone a chance yoba makakhazi bonakalisa isakhono sakhe into yokubana capable of ukwenza ntoni na yabo. Yes. With me being a chairperson does not mean now I get to dictate into yokubana what gets to happen okanye siyakwela khaya no yabo iwadi yethu ivast. Yeah. So njengoba ivast nje sine representative from each and every area so asivele singena kwi-area yakho singena sesiyazi ba okay ingxaki enijongene nazo nazi sihlale phansi sijonge zeziphi ezisomqoka sithini. Yeah. Then we tap on it. Yes. Ngolo hlobo. Okay qala masiye man apho kufele khona ithole apho sidibene khona udibana khona noPhanda uye was conductor through an associate to one of our members Mr. Thongo uba hey man nansi into enida isihoyo and ibe ipain uba umuntu uhlala ndifuna uspendele le picture nomuntu ongayiboniyo le pilele sawuzama kodwa uba mhlambi kwalapha ku podcast iveze ezo clips nje but ndifuna man usithathe ba why uye waqonda leni into ayinawudlula cause ngokuva kwami na kwi story sayo ba it's been more than 3 to 5 years umama ehlala ngalandlela and wena uye waqomba udibana kwayo ba hayi man ayinoba indlela umntwana ohlala ngayo lena. So ngicela nje uspendele the picture and then usicacisela ba siphi ngokuqhubeka ntoni cause thina kuluvuyo ba namhlanje sibe nawe kuluvuyo ba sine project in 2 days time sizabe silauncha and wonke umuntu akwazi ukuthi make sure ba uyabona umsebenzi wakho owenzileyo but take us through ba kwenzeka ntoni ngebali kaSisi. I got approached by uBongiwe Joy ngowe-ANC but mother body organizer branch level she's a BC member in fact ba hey mchana no man kukho icase enje benikhe ndayithatha ndayisa kwi-upper structure yabo bezile 9 months ago wajonga wathatha ipicture wangumuntu obuyani qha kudala umama ehlala ngolhlobo asiyiboni mos siyabona zi-informal settlements pha ungena isebhekhe so xa ubone front you think everything is okay xa udlula xa uqala uyithetha nje in passing naye I'm like okay ndizawukhe ndithethe ne-structure siyoyijonga because andigqibi wandithumelela ii-pictures I'm like no this needs to be taken care of urgently make a few phone calls Koma Grootman Mr. Thong was like okay let's get to see what you're talking about xa sifika wathi no malichithwe namhlanje zangakwazi unyamezela nje kuyibona because uyabona kwi-pictures the person that's actually taking or capturing ngumuntu ongaphandle but umama uyabonakalelele libanjwe iwardrobe ekekeleyo balingaweli yena ngaphezulu kukho intambo yombane edlulayo so uyayibona isituation uqombe no man nokwanti wesla story sakhe nje ibanjwe ile wardrobe naye kayilele ulala okweso kuma endakakwazi ungena ngoba hey yaba into enjalo so it's like no masilichitha ayibone enye nenye along the way maliwe yabo
Kodwa Hey, akho muntu fumana unohlala indwa- kule nto. fumana indwana ngoku akho muntu unohlala kule nto yabo. Yeah. That's how ke I got introduced to uphanda yabo. Viewers man ibalekile singamane sithi Mr Thongo angaze ku Mr Thongo yazi umuntu ongathanda ufota kakhulu ke esifanele simvele siveze nepicture yakhe uMr Thongo ulamhlekazi kuthiwa nguZuko wasekoneni so ngala establishment yakhe yasekoneni ngumuntu onenhliziyo man soloko esebenzisana oyimember yePhanda Mzansi and soloko efuna ukwenza umehluko and nyani ke immediately edibene nawe uye wasifonela wathi man kanizeni apha ninguphanda nizokwazi ubona lento and ifika ngose uqala nyani uchithwa and ufumanise kuba usixelela bana kanjani masenze something and sayazi ke funeka na kanjani singuphanda sincedisile siyavuya mani ba uye wa contacta one of us and namhlanje sesilapha and kuluvuyo kumba in the next 2 days sabe sivula sinikela ngokusesikweni into kaMama ba indlu kaMama ebe indlu endelisekileyo and the viewers will see it unfortunately by the time they watch the podcast abazoyibona but bazawubona ngoku going forward kabe follow iSuphanda media uPhanda Mzansi bazawubona bayiphele ibanjani indlu kaMama nento njalo yabo so siyabulela kakhulu man mari ke ngoku eyona mdla wami ke ngoku ndinomdla ngawe libali lakho eli nansi lemisebenzi yenzayo we talking about building like demolishing a structure ebese bengenahlala umuntu and building indlu and ufake ifurniture senza yonke into we talking about you uncedisa abantwana besikolo we talking about you usenza wonke lo mehluko wenza ku ward but iziphunzana zifuna zonke mhlambi neprovince ifuna yonke iBCM but ithini ke ngokuwena iminqweno yakho ithini plans because wonke umuntu ufuneka nokanjani ba eyazile ba noko ndizifuna uzibona ndisendaweni ethile ngamaphupho yabo so unomdla uthini wena asifuna uphelele noko kwiward yakho qha sifuna ubela uncedo indawo yonke Izolo beniphethe into ethile namhlanje anisayiphathi anisazigadi uyabo so meaning beningazazi banizaba kule ndawo namhlanje anizazi ba ndizawubapha ingomso but I could only yabo have goals yabo and ndizawuzidrive nguThixo ogqibayo yabo hence benisithi ke ngokuThixo uqala kusebenza before akusebenzise mhlambi ngoku is preparing me for unisebenzisa yabo so akho interest ukula embuthweni no it's for the people to decide ayinguwe ba uthi okay it's for the people to decide yabo I know because siyavela into ezinjalo actually no siyamazi ya campaigner siyamazi bo ufandwa ngubani thina nizama uyothatha umsebenzi wethu ntona because xa kutshintsha imisebenzi yethu yabona into ezinjalo abanye abantu babethwa lulwazi to an extent okanye baxelelwe ngohlobo oluthile when you lack knowledge ungayazi into wazile uyixelelweyo yabo umuntu uyakwazi ukwenza into enhle engaexpectanga anything in return but andithi not haya ndithi not we'll see it when we cross that bridge and obviously as ungumuntu obviously umbutho ungakwazi ukukhula embuthweni but ungakwazi ukukhula usenza lo msebenzi nakwezinye indawo so singuphanda thina siyakunqwenela base ukubize ube inxalenye yalomsebenzi siwenzayo because obviously umsebenzi wethu thina siwenzayo ukhona kwemedia ukhona kwe-entrepreneurship ukhona ekuncedeni ekuhlaleni nento ezinjalo so we see the qualities onazo and indlela ongumuntu ongayo sakubona uba uyahambelana nee-values kaPhanda so kuyo yonke loo nto yenzayo thina singuPhanda ke we are inviting you okanye headhunting you nangu umuntu esinohamba naye esinoba lapha yabona so if embuthweni abafuna ukusebenzisa thina thina sithi usebenza nathi man but ke kuko konke man to the viewers akho mazwi ofuna enkuthazo ofuna washiya kwenzela abantu baqonda bana kanjani hey elibali nami have moved me have inspired me kwenzele nabantu bakwazi babona ba umuntu onotshintsha okanye umuntu angakwazi kulonto incinca nayo akwazi utshintsha ubomi bomnye umuntu. No, before we go to the viewers, first of all, I'd like to thank uPhanda for giving me the opportunity yokwazi ubalisa ngam. Of course, I did not go deep. Omnye unento ayaziyo nomnye unento ayaziyo yabo but because of ixesha yabo I had to ba ndibeke phana pha but in going to into ezithile inuhlala nabanye abantu who have already given up ebomini
I believe naxa bebona le nto they gonna be like, you are inje ndala has made it, you're inja madoda. Yabo, you've already made it just by being in a podcast usuke elokishini. So I'm here representing a lot of people who come from backgrounds ezingafaniyo abajonge kum, whether they tell me or they don't tell me. Omnye mhlawumbi uzawumamela le nto aqombe, no man, it's possible or it's doable. So kubulela kuphanda for giving us the opportunity enjalo. Kubulela kuphanda yabo for uvula izandla zakhe okanye usabela ikhwelo nathi xa silibiza. Athi no, we willing to take it on yabo. We've been seeing uphanda nathi the lunchbox thingy ekonini. We've been watching from a distance the network sessions. We've been watching on the social media yabo. But from a distance, ngoku ndizabukela ndilapha. I can't nobody yabo. Akuzofana. So kumntu who's out there, what I'd like to say, it's doable. It's not easy. Yabo, yo indlela igcwele potholes. Yabo, indlela igcwele potholes. So itayi lakho lingagqabhuka, tshintsha itayi ufake spare wheel. Uba unaso spare wheel, call someone. Yabo oza kunceda ngoba isayizi le moto yakho, just for you to go forward. I understand. This is not about cars. No, for sure. No, for sure. It's doable. No matter uba usuke elokishini okanye usuka phi, wakhokela, you part of this structure or not. Yabo, xa unikwe ilight, khanyisela nomnye. Xa unikwe amandla, sucimba fana bangawakho la mandla lwakho, ulula unqamla amandla. Anqamlwa ngendlela zonke. So khawukwasebenzisa komnye umuntu uzothuka so unamandla okwenza ngapha ya. There are times whereby uthi uhleli uqome, yo man, I believe in him. Yabo, namhlanje sisuka kwi-program. Yabo, ye-region bebeyenze wathi nyama kusile kusile comprehensive school. So giving away izihlangu ne-sanitary towels. Yabo, from that kukho abantwana abangahlelanga kakuhle inhlalo engenhlo. Xa siyosabela no sifika ngumntana ona 7 nona 9 otata nomama ngabantu abasebenzisa kakhulu iglasi, abantwana abaneglected. So ufuneka sikhawulezele siya esikolweni siyobafunela isikolo, from isikolo i-reports ashiwe endaweni ethile sizofumana endleleni eyechinza. But yonke loo nto ikwazile ukhavarisheka namhlanje. Yabona babe siye phaa xa sithe sisabela amandla sawa-extenda sathini. When it comes back uyakwazi uthi uzihlelele, intwana yam ndiyacinga mani into ethile, intwana yam kwaza kwathini, khawukhe uzibheke ngokunokwakho, get a phone call, intwana yam wenza ntoni next week mani, khawuhambe nowakwakho, yabo ndizayifana ukwam uyothi, yabo into. They do come back but not ngale ndlela uexpecta ngayo. I was saying before ndibone umama uhlala njani inhlalo kamama, was like umthandazo wami was like, hey, fika nini man, ixesha lam Thixo yintoni kaloku ndiziyekile ezinye izinto. Thixo nyini ithini nalento. Now ubone situation yabanye abantu xa ukhokhela uba yo uyabona people are getting a tough nyani out there. Uyabona. So now prayer changes to thank you Lord for what I have. Uyabona le ndinayo hayi yanele. Yo umuntu olilela le kodwa mina ndisakhalaza. Usafuna more. You understand le nto. Usinikeza nge-adult nappies, i-diapers. Sifika ngutata, ndizawuthi ngutata because umdala ndothuke xa isithi no umamama. I could imagine unobuna ngaphi and khaye sikwazi nombona uhlobo behleli ngalo egcuma siyomnika pha utata. I think it was around the 13th date ukhuphe ezi-6 uthi this is what I had for the month. Yabo phakathi naphakathi bendiyazi ndizawuthini, walila. I-comrades zange zithethe sonke sasi-emotional kwesicwaka nje. So udibana nezinto ngezinto. Now you see into yokubana kunzima kwa into yotya apha, kunzima kwantoni. So you do have to nceda omnye umntu uzawubona ezawubuya. So ufuna into yokubana wenze into, what am I getting back in return okanye ukuthini No, iyavakala mhlekazi wami, ichaba lixesha man. I've got one last man. I think njengoba sitsho basafuna basebenzisane. I don't know about you have done it before, but if not ndicela man si-identify izikolo, uyabo. And I would love izikolo zisuke from phaa eziphunzane but zofika nakoMdantsane uNtsholomanqa. Noba ziyi-5 or inganyuka naku-10 but masiqale kwizikolo. And I don't want to miss nezi zimhlophe uyabo zilapha mhlambi apha opposite us nakwethu, because
abantwana bayafana ziba nawo bufunda ngaphaya and they get to be exposed kwizinto ezithile benza ii-decision ezirong. But I would love uba siqale noba let's say 6 schools, but obviously izawunyuka le nto ngoyibona kwam, whereby we can go motivate and inspire and tell abantwana with other opportunities ezikhoyo kwalapha phandle lapha. Is it something that you can have ixesha layo uba sikwazi uyenza? The team can coordinate yasePhanda, but nina ni-highlight uba zeziphi izikolo, whereby uhamba noPhanda, obviously our team of photographers and everything, and then we get to go and talk, motivate abantwana besikolo. I'm equal to the task. It's doable. It's doable. I That's think easy. into efuneka That's sibe challenge, easy. so the team will be able to implement it, but it's something that we need to go and do, and sikwazi to make sure basithetha something before bayenze ezinye decision ezirong, okanye sebezenzile babona uba bangakwazi uphuma kwa-early, because we don't want abanye abantu xa besengeni banawufana nawe bakwazi uphinda baphume, omnye angangena ibe kukuphela kwakhe nento ezinjalo yabo. So it's very important to go and change ubomi babo. Udla ngothiwa indlela zophuma estratweni zimbini. Ibhokisi or itrongo. Yeah, fake. Mangapha amajita endiwaluzileyo estratweni. To the prison system or to ingxaki zalapha. So I'm equal to the task, and corner I avail myself in whatever, not only kweyezikolo, but as long as it's going to be helpful, Yeah. I'm there. I am so there. No, thank you. Masibulele mhlekazi man No, ngexesha mandibulele, lakho man. Thank you very much. This is a very, very interesting story. Nyani ke libali lakho. Guys, masibulele ngendlebe zenu, and also for watching us, and we'll catch you on the next episode. You must be excited umuntu ozayo naye. Obvious funeka anxibe izihlangu enze more. Enze manikula, but thank you very much mhlekazi, and thank you to everyone at home. Sabule.